käed . Huvitav on see, et võistlussõidus, ütleme, või noh, võistlustel rada muutub hoopis teistmoodi. Et kui siin trennis nühkimas käime, et siis on hoopis teine ja siuke mõnusat raske ja vägev. No eks ikka maksimaalse planiga, et sõida võit kuidagi saada kätte ja aga mitte hulle, väga hulle riske ei proovi võtta, et mõistusega. Fun on kindlasti ja saad muredest eemale ja üldse nagu kui sa teed nagu nädalavahetuse tööd, siis nädalavahetusel sõitma saad minna, siis sa nagu saad midagi tagasi ka sellest, et muidu on nagu elul pole pointi nagu, et midagi peab ikka tegema. 10 aastat on juba läinud, loodame, et läheb 10 aastat veel. Ma arvan, siin piiri kui sellist ei ole seal motokrossil, et kui sa jõuad ju sadulesse hüpata, siis saad sõita, aga noh, pigem on mõistusega vaja sõita, et mida vanemaks jääd, seda rohkem mõistusega ja rahulikult ja teedki oma lõbuks, et enam ei ole vaja olla esimene või teine, et peasid saad sellise feelingu kätte. Ei no, tähtis on ikka sõpradele pähe teha ja tule välja kuidagi. Sõbrad on kõvemad ja. Aga teine sõit on ees ja annab ennast parima. Saaks vähemalt stardiski ette. Tabeli algul sai ees minema, aga lõpuks ma ikka püüdsin ta kinni. Nii et läks hästi. Ei tasu karta. Tuleb proovida ja ei kahetse. Täna oleks üllatavalt hästi, isegi stardis esikolmikus, see on enne kuulmata lugu, tavalistel vinistas ikka viimase kolmikus. Selles suhtes läks hästi. No, üks käsi tuli kergelt, et selle nimel ikka olema vaeva näinud ja trenni teinud, et nüüd viimasel ajal nüüd tegimegi nädala aega trenni liivasel pinnasel ainult, et natuke keskenduda selle võistlusele. Kuna siin alati nii hea auhind on rahaline, et siis otsustasime, et tuleme võtame selle ära, mis meil ka õnnestus.